Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam dzisiaj do przygotowania świątecznego ciasta w kształcie choinki. Pokażę Wam, jak takie ciasto przygotować w domu. A co ciekawe, to ciasto wcale nie wymaga jakichś bardzo takich skomplikowanych, no powiedzmy, trudno dostępnych składników, bo wszystkie te dodatki, czyli i barwnik spożywczy, i te wszystkie kolorowe dodatki cukiernicze można kupić w hipermarkecie, w supermarkecie, a czasem nawet też w niektórych dyskontach spożywczych. A ciasto samo to jest piernik czekoladowy, pięknie pachnie. Ja z wrażenia zapomniałam przekroić tej choinki na pół po wystudzeniu i przełożyć jej jakimiś konfiturami, czy dżemem, albo marmoladą, albo powidłami. Można też przełożyć ją kremem. Ja zapomniałam, z wrażenia od razu udekorowałam tą masą marcepanową, ale Wy oczywiście możecie to w swoich domach zrobić. Ciasto no, bez przełożenia też będzie dobre, dlatego że to moje będzie przez 3 dni jeszcze leżało i czekało do Wigilii pod przykryciem, więc nie będzie suche, a wilgotne, przy tym takie aromatyczne i pachnące. Zapraszam Was gorąco, zobaczcie, jak taką choinkę przygotować. Więcej przepisów na wypieki świąteczne oraz na potrawy wigilijne i bożonarodzeniowe znajdziecie na pozytywnakuchnia.pl. A teraz popatrzmy, jak poszło mi przygotowywanie tej choinki. Mamy już przesiane wszystkie suche składniki. Teraz jeszcze, zanim zacznę miksować, to włączę sobie piekarnik, bo czas nagrzewania piekarnika jest równy czasowi miksowania tego wszystkiego. I do suchych składników dodam teraz składniki mokre, czyli 2 jajka. Jeśli oczywiście nie jesteście pewni świeżości jajek, to trzeba je rozbijać osobno. Mam już tutaj też stopione masło, delikatnie takie ostudzone. Do tego jeszcze woda albo mleko sojowe czy kokosowe. I całość trzeba przez około 2-3 minuty miksować do połączenia składników. Masę już mam teraz zmiksowaną. Jest zmiksowana na gładko, ona jest taka odrobinę gęsta. Trzeba ją teraz przełożyć do foremki. Ja mam foremkę, która jest silikonowa, więc można bez smarowania tłuszczem, chyba że to jest pierwsze użycie, a zresztą wszystko zależy od tego, jak to określił producent. Można też oczywiście w foremce metalowej, wysmarowanej masłem albo innym tłuszczem, wysypanej bułką tartą, mąką albo kaszą manną. I do piekarnika. Choinka jest już wystudzona, ja troszeczkę musiałam ściąć jej czubek, bo wyrosła mi trochę bardziej niż to planowałam. I teraz trzeba ją udekorować. Ja ją będę dekorowała za pomocą marcepana. Mam już marcepan przygotowany w innym moim filmie na moim kanale oraz na blogu. Możecie znaleźć przepis, jak zrobić domowy marcepan, a można też go kupić. I teraz ten marcepan, przede wszystkim to, co ja muszę zrobić, to muszę go zabarwić i muszę go zabarwić na zielono, bo będę dekorowała choinkę na zielono. Całość jak najmniejszą ilością zielonego barwnika. Ja mam taki barwnik żelowy, Wy możecie skorzystać też z barwnika w proszku. Użyjcie barwnik zgodnie z opisem, z instrukcją na opakowaniu. Moja instrukcja sugeruje właśnie, żeby wykorzystać jak po prostu najmniejszą możliwą ilość do uzyskania pożądanego koloru. I to, co muszę teraz zrobić, to muszę jeszcze wziąć 1 łyżkę, tak myślę, i ten marcepan wymieszać z barwnikiem i za chwilkę będę go mogła wałkować. Łyżka już zdziałała tyle, ile mogła. Ja teraz trochę mam zielone ręce, mam nadzieję, że za chwilkę będę to szybko mogła zmyć, ale jeszcze, kiedy już łyżką się nie da ucierać, no to oczywiście trzeba ugnieść całość za pomocą dłoni. To, co zrobię teraz, to rozwałkuję ten marcepan na takiej silikonowej powłoce. Wy możecie rozwałkować na zwykłej też stolnicy twardej, ale na przykład na papierze do pieczenia. A dlaczego? Dlatego, że potem ten marcepan, jeśli on oczywiście się da wałkować tak, żeby rozwałkować się cienko, to nie ma problemu. Mój jest troszeczkę za wilgotny i przez to, że miałam za mało migdałów niestety w zapasie, i w momencie, kiedy ja go rozwałkuję, to zostawię w chłodnym miejscu, a potem przerzucę na ciasto. Zobaczymy, czy mi się to uda. Taki jest w każdym razie w tej chwili plan.
Rozwałkowałam to, co można było rozwałkować, a teraz jeszcze wpadłam na taki pomysł, że można to wszystko przecież ładnie rozprowadzić łyżką i nawet lepiej, bo nie klei się marcepan do łyżki. Także jest rozprowadzony, jeszcze tylko sprawdzę, czy aby na pewno mniej więcej będzie pasował do choinki. Powinno go starczyć, myślę, że tak akurat na styk. I teraz odstawiam w chłodne miejsce, żeby to troszeczkę stwardniało, żeby łatwiej było na choinkę przełożyć. Już jest wszystko schłodzone. Dosłownie 15-20 minut, może maksymalnie pół godziny jest potrzebne takiemu marcepanowi. Ja teraz przełożę choinkę na talerz. Zobaczcie, jak się ładnie wypiekł wzorek. I właśnie, teraz to, co trzeba zrobić, to przełożenie tej masy marcepanowej. Może zrobię tak, położę choinkę, przyłożę ją tak, jakbym chciała, żeby ona była udekorowana, bo troszeczkę miejsca trzeba zostawić na to, żeby ona miała taki jakby pniak. Teraz, uwaga, o rany, nie, niech to wszystko będzie tak, jak powinno być, błagam. No dobrze, myślę, że teraz muszę poczekać, aż ta masa troszeczkę zmięknie, bo jest za twarda i widzę już, że się będzie trochę mi łamała. Ach, i tak źle, i tak niedobrze, no ale poczekam trochę. Nie dało się niestety rozwałkować tak, żeby od razu przykryć całość. Ten marcepan mój jest troszeczkę zbyt kruchy, ale mam całkiem ładnie tutaj wszystko wyrównane z wierzchu, także nawet widać te zagłębienia w choince, a boki po prostu podoklejam i powyrównuję za pomocą łyżeczki. Także dekoracja ciasta choinkowego uda się. I w podstawowym kształcie mam już choinkę, a teraz trzeba jeszcze udekorować ją bombkami, łańcuchami i wszelkimi innymi możliwymi ozdobami. Ja może zacznę od tych srebrnych kuleczek. I wstępna pierwsza dekoracja mojej choinki, czyli łańcuchy, już jest gotowa. To teraz jeszcze pora na dodanie bombek. Bombki przygotuję, myślę, z takich mniejszych perełek, ale porobię z nich takie po prostu skupiska większych kulek. Oczywiście, jeśli macie możliwość położenia na przykład jakichś kulek czekoladowych, jakichś cukierków, to tutaj jest pełna dowolność. Ja zdobię i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. To teraz jeszcze tylko brakuje mi na czubku tej choinki gwiazdki. Mam gwiazdkę z białej czekolady. Mogę ją delikatnie przyłożyć. I mamy już święta. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was po więcej przepisów na świąteczne potrawy i desery i ciasta na pozytywnakuchnia.pl. Życzę wesołych świąt i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.